kayo, tatayo amin nga umili, intay amin idili. Anasudi, tuyal daw anapili, daytoy di aldaw nga inaramit di ako. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy di aldaw nga inaramit di ako. Umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa, daytoy ti aldaw nga inaramit ti apo. Umay kayo, tagragsak. Ano? Rugyan tayo dahil pa nagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti panagwen ni Apo Santa Maria iti pagayatan ti Diyos, ti panagtungpal na, iti awis na nga agbalin nga ina ti mangisalakan, nagbunga iti dakkel, nagbunga iti ado, aging gana tatalaklak amen tayo aday ta abunga ti kinatudyo, sagsagrapen tayo ti grasya, ti bunga ti kinatudyo na. Agyaman tayo iti Diyos, dawaten tayo mat ti panangibabat ni Apo Santa Maria, tamasurot tayo kumamat ti pagayatan ti Diyos kada tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak, iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami.
iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Ket ditoy daga kabiyaga dagiti tattawa na imbag ti panagnak na kemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukma banda ka daydaya wendaka agiyaman kam ken ka kaputi na indaklan adayak mo Diyos na ilagitan nga ahi Diyos Ama man nakabalin namin ket sika pumi Yesu Kristo bugbugtong anak Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan sika mangika kadagiti basbasul ti lubong kaasiyan na kami kaasiyan na kami sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong awake kadaytoy arararangi ken sika situtugaw ti makanawan ti Ama kasiyan na kami kasiyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Hesu Kristo di nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Ama amen gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, idi makitam ti tao ana isagmak ken patay, kenayat mo nga insalakan babaen ti yaay ti anak mo,
Ipaayo mo kadi tada kami amamati as ipapasnek ti itatao ni Kristo, mairanod kamet kadagiti bunga ti pannubot na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dayto ang may basa na adaw iti umuna a libro ni Samuel. Kalpasan ti panang pusot ni Ana kini Samuel, impan na ijay Silo. Nang itugot iti baka at talo ti tawen na, may saasalup nga arena, ken arak anay karga iti supot alalat. Impan na ni Samuel iti balay ti Apo, ijay Silo, uray no ubing pailaeng. Pinartida ti baka, ket kalpasan na, indatagda ti ubing kini Eli. Kinuna ni Ana kini Eli, dispensarem Apo, malagip nakpay kadi, siyak day di babae anakitam as itatakder, ngagkarkararag iti Apo. Ingkararag ko ken kuana nga ikanak iti ubing, ket pinatgan na ti dawat ko. Daytoy ti ubing, iti kasta, idaton kunto ken kuana daytoy nga ubing, kukwan ti Apo ti unos ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Dios. Pinuno ti Apo ti pusok iti rag-o. Pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o. Pinuno ti Apo ti pusok ti rag-o. Ita mabalin ko miten tagtangsit. Katawaak dagiti kabusor ko. When naragsakanak ta tinulungan nak ti Dios. Pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o. Matukol ti pana dagiti maingel a soldado. Ngem pumigsa dagiti nakapoy. Dagiti aglaplapusanan idi ti taraon. Manggeddan tapno adda kanenda. Ngem saanen a mabisin dagiti mabisin idi. Piton ti anak ti babae nga awanan idi ti anak. Ngem awanen ti nabati nga anak ti ado ti anak na. Pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o. Ti Apo ti mangted ti biag ken patay. Ipan na ti tao ti lubong dagiti natay. Papanglawen na ti sumagmamano a tao, ket pabaknangin na ti dadduma. Ipababa na ti sumagmamano a tao, ket ti dadduma itanok na. Pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o. Bangunen na tinakurapay manipod iti tapok, ket tinapanglaw bangunen na iti nakayayay akasasaada. Ikan na ti lugar tiyan dagiti prinsipe, ket isaad na ida tinatanuk a pagtugawan. Pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o. Tinadiusan nga ayat na itetay kenkwana ti dayaw ngawan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah.
Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka, Apo. Kinuna ni Maria, to'y pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagipnak siyak ananumo nga adipan na, ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin at tao, gapo kadagiti naindaklan abanag nga inaramid kanyak timan nakabalin a Diyos, nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa akapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Imparangarang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda. Inikat na dagiti mannakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang, tinungpal na ti karina kadagiti ammatayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Agtallo abulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid ijay balayda. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Good morning. Sino tinalaing ti sumba kada kayo? Ada makitkitak daytay agsusumba no daduma ka boy-boyaen da tablet da ka i-live da ka damo daytay nalaing damo dagitoy kung kunak adda grupo toy kat nga sumusumba. Ke tipok dance sino nalaing tipok dance. Kariteng kayo abakeng kayo langan nga abaken dak talo taon nga nagpukpok dansak. No piyesta ti ili ide grade 4, grade 5, grade 6 kanayong kam nga makikontest tipok dance. Iso nga tokar karinyo sa ten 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 ay Apo talo atawanan isulat ta nga tokar isulat ta nga panyo nga agyelo mo DJ ten diga dadya ni nagkarinyo sa kaka ilislis mo di may sa pantalon mo haan black and white tantaran tatantan isong sambot ti cartridge ngamin cartridge pala idi awan pala USB kada CD di mo makabirok ni Mr. Amit sa bali in contest may di grade 4 kami. Ijak amo 49 a barangays maika 50 kaminsa. Anya na ganan. Idi man grade 5 kami iso manen, iso nga bado, ay piman agyelo. Iso aging gana grade 6 kami dilaga nakabirok madamamti na tinapinpintas nga cartridge san. Iso ta karinyosa. Iso di partner ko ta nagbatit kam garuda kam ti akin sango. Ay Apo. Diya ka mo, di da kampay panpansinan gasam ta, aga po ka jay ubog. Apang kay makikontest jay ili. No na labsan na kajilugan ni Apo Inso, ni Apo Sanggunyan Bilawon ide. Tay sumulagpas pasadakin Uncle Nestor, pagpagnaan nyo aging gadya ili, kay laagsala, piman with all the butog, lengot kada, tapok ta, hampay mga sementadot kalsada ide. Saka ito ag-performit ijay. With all the lingat agmarmar ka matalingot mo diyan nga dumanon ka. Iso nga karinyosa. Hindi na lagi mabalbal yan meten. Siyempre nagpangalaang nga ti cartridge mo nga. Kadantog tayo tantarin tan. May kabisak pa laging gana tata. Ijayak lata akin kanawan. Kumarit kay tipok dance awan na may kabisak pa ilaan. Katigong kunada, uri mo dagijay, uri timang manggag mo nga comment, kadamula dainang, damanong ko, dako. Isumanan, di kay pailahang nga mapan, maabak kayo mo laang, isupay di pagplete yo, gasam tama pang kayo makikontes ka, awang pa'y mangibaga nga, manghabak kayo, kontes day ta awang pa'y mangibaga nga, laing kayo ta manghabak kayo, isumanan, di kay pailahang nga mapan, anyaga day ta nga karinyusan, awan sama di niya nga tukaran, so tumanti pabuya yung nga mother butlers na kita antay man, isuro kay to,
Ala, agribyo tayo. Ay di mo na nga aldaw ko na tayo dagiti topic tayo kadagiti Aguinaldo Mases tayo. Anya di mo nan? Learn to see the beauty in everything. Nya? Life is beautiful ko na tayo. Kita no anya ti pintas dagiti amin abanbanag. Even your liteg at the meaning na. Even your sakit tingipon. Meaning na, even your sore throat, kunana, aginanaka, na marites kalaunay. Number 2, moral values start at no madiday jay nagbalinan di ubing haang ka agpabasol ti kaaro, bahang agpabasol ti eskwela, haang kang agpabasol ti sabali. Ti number 1 nga magited ti moral value ijay ubing nanang kentatang dagiti kabalay. Number 3, never do anything half-hearted. No agaramid ka ti may sa abanagan, ipapatimon. No agbek ka ti banana cake, kaimasimon. No, kita nyo tayo, banana cake ni Ma'am Tina, may pay na ibos, na imas. No, agaramit ka ti may sa abanag with all your mind, with all your heart, with all your passion. Haan nga day tay, panong palbilin. Makikontest kay Jiile, inya salaan tayo, karinyosa, panong palbilin. Iso nga bado apurao, iso nga bado nangisin, iso nga panyo nga adapay marka ti buteg na, kay kastam to maingatom ibaba namat, sa kay agtayak, panong palbin diyan mo bay, awan anti ko natila ta dijay ang positive dijay, awang ngamin ti cartridge mi siyempre paggatangam mo awang pay mo ila Muslim iding aglako. Number 4, never give up. Na example tayo dito, da Elizabeth ken ni Zacarias, bakitandan, di kararag da nga aganak da kuma, na ited after 70 years, manutawon da nga nagdin da kuma, kunamlatan, minus 15, 16 da nga nagasawa, 20, after 55 years, after 50 years, sada, na ited da ita, so nga never give up, maybe your prayers, dagtan, almost there, it's almost there, baka dijay prayer mo, dandani dadtan, asidegan, ngam baka ag-give up ka. No, never give up. Number 5. Everyone has the wisdom to share. Naduma-duma a talento, naduma-duma a karisma, naduma-duma a sagot ti Espiritu Santo, awan ti kunatayo nga awan ti maisyar na, awan mo ti mangibaga nga monopoly ti amin a kinalaing kinasirib kada pagimbagan, kahaan na kasapulan ti sabali. No. We have to appreciate nga at the share, at the laing, at the discard ti tunggal maysa, DJ mission mo, mabaling agpadpada kay ti mission ita kaarubam nga unique DJ mission mo ta unique ka nga agmis mission. Nasya everyone has the wisdom to share. Number 6, anya tata? Ay number 6, ignore gossips. I-unfriend mo da Marites. Nya? I-block mo ni Marites, ni Mario. Dagiti toxic people in your life, they affect our mission. Gossips affect your mission. Tano kaya mo ti agmission ka adamangeg mo no dadto maapektaran na kumapsot ka, maupay ka, or agbaliw di turong na nohaan nga strong di moral foundation mo, nohaan nga strong di faith mo, uray even the smallest comment misyo ay smallest gossip dadaulan na di mission mo. Iso nga, go. Okay, tata, number 7, nyati ko na tayo. Think of the consequences. Think of the consequences. Amin nga aramidan tayo, iti ubing man, iti trabaho tayo, iti misyon tayo. Kitaem no anya deja ibunga na. Isugorod nga kunada. Uray di ibaga tayo. Let's talk, less. Yung katurog kayo. Let's talk, less. Let's talk, less mistake. No talk, no mistake. Kunana.
Ngamin, tunggal ihibat mo, tunggal ibagam, tunggal aramidem, no ham mo makita di bunga ti kani isungarod nga di jay kunanda ka daytay, no ham mo nga pinanunot, iso di jay nalakata yung nga agkamali, no haan tayo nga finilter, no haan tayo nga sinaya at nga imo na di jay ibaga tayo iti ubing, ibaga tayo no aramiden tayo. Iso nga kunana, think of the consequences of our doing. Think of the consequences of our action. Either you make or unmake a child because of your words, because of your mabaling nga mapagbalin mo no saan day taubing gapo di sa gapo di balikas mo or whatsoever. I remember my classic story. Nagguyguyod kami ti guma kinday di amang ko ta agpadanom kami ti agsibog kami ti tabako. You know tabako? Tobacco. You know guma in English? Sipon. Aguy-guyot kami, limabas jay logan jay kapidwak nga abogado. Kunana, kastanto ti alaem. Apaya, napunok kwarta di jay bagna, di atas si kais. Wow. Pampanunutak mo, adda nga tapagbasak, di high school jak pa'y makabaybayad. Agkarahanayong kam agawid ken manang ko ken ni ading ko nya no ko na day registraran napapirmaam aminan except day registrar. Siyempre aw mo pagbayad mo hang ka makabayad na Catholic school nga di San Jose. Kakunana kastanto ti alaem. Pampanutom adda nga pagbasam kabailak nga taga kun nengak mo ket abogado ken nalalaing. Kenarigat ak pa'y makarkarwar, ajak mag-review di high school, siya ketika seriban ajak pa'y mag-review ko makarwarak, anak mga mannakarta na iupisak ngamin di percirak. Lenglengdak jak saksaka ay agchichit nga ka eskwelaak. No apay mga lengdak kaya masakarta da jili ko dak nakita ni mister na pangkam di office, ti pagerger ko nga rodan. So nga anak nga kada di panunutak adda nga pagbasak kabailak nga rod kanya kumamata kun nang nga rufo nga sala mo pan agbasa no kad adu mga para awir. May isa di positive di baga ni amang ko. Dai di amang ko kunana kasatanto ti alam kahit nga sa uwan adda goal na, adda vision na, adda kayat na nga agbasak. Ni manong ko ti nakakita mo ti realidad kunana, amoy ti kunana. Ipapatiyo asur-suruan ti agtalon taawan ti pagbasayo. Awang pa'y daga tayo makitaltalon tayo laeng. Minaster ko tinagarado. Nagita ay niya na ganan. Wit-hiwit kadatang baw, kadapalikod. Apo isulat kabalay ko. Bukot tinuang ti iddak. Minaster ko tinagtalon. Nadakan tayo nga sinta. Sinta! Anya kan tayo nga sinta. Da kami ti sinta. Dejay tali nga pangrepot mo di tenged tinwang. Tapnohaan nga maikat di sangol. Hanyo mawawatan na di bagbagag ta. Rich kids kay nga rod. Miso nga nadagkan kan tat sinta. Da kami ti sinta italim. Tapnohan nga tumaray di kariso. Na nga maitarayan ginwang. You do not know what I'm talking about. Ta rich kids kay nga rod. Iso di ko na ni manong ko, osto di jay analysis na, ipapatiyo si atin nyo, ti agtrabaho talon, awan pagbasa yo. Kaminaster ko, ati agtalon, talaga iso, hangko minaster iso kat ti biyag mi Iso di ko, raop challenge, kung nadaga kanyak dagita tagamantanasan, nagraraop kami, nagbubuntog damit, nakadano agsubsubli ako, nadapay lang nakaununag ti raop na nga, di jay bagbaga usto adiri realization ni manong ko but that word di imbaga nang ipapatiyo tawan na pagbasa yo na imula iji panunot ko hangka makabasa kastamon dito'y kataltalunan kasi naimulan isugar di consequence di imbaga na nadagsen at damat amang patpatubo basit nga imbaga day di amang ngem di imbaga ni manong ko agpaiso akino jak garod makabaybayad. Same with us, kasjay kanya tayo kakabsat. The consequence of your word, idta anak mo, no imbagam idta ubing, no imbagada king ka, nang ka awan ti serserbim. Sorry for the word, no mangag ti ubing. No naibaga kanya na di nga direkta, nangak awan ti serserbik. Yes, ada kwartam nga pagpabasam, yes, ada si ribbon na, no one kabailam nga bayadan
Ngam DJ morality nga DJ adda kanya na DJ value nga sacrifice, ag struggle, lumaban ag balin fighter, haan nga rod tanengneng awan serserbi na isugarod nga think of the consequences of our words. Awan serserbim. Naimbagam ko sorry for the word, dagiti balikasyo, kastoy ka. Awan pagbalinam. Di same, uri ibaga tayo. Kasla ko makada tayo. Di ko na tayo nga rod nga less talk, less mistake. No talk, no mistake. Sumanao ka in public. Kadagiti ka group wam, kadagiti ka trabahuam, kadagiti ka arubam. Sumanao ka. At daham mo na panunot nga na ibaga nasaktan. Ay, sorry, kumari. Yes. Your sorry is accepted, apology accepted, but the damage has been done, nalpasan. The consequence niya, di nga ro, di bunga di baga tayo, wan agsorry ka, nailawan ko, jak ingagara, wan nga rod, maawat di napakawanan, but nalpasan, nasaktan, isugarod nga, the consequence of our action. Kitaan tayo. Hindi positive way, itimot na napintas nga bunga na di the consequence of our action. Even your smile, your simple smile, da kayo man nakaimim, oray lako, nakaimimot kay lang ro din nakaimimot kay pay tiisem, oray lako maisot na parabor data isem yo, dati ko makaririing motibigat kang kapay kunamo no naangot pala, amis isem kan. Ti umo na nga masungadak ti bigat, nakamirugrog. Hama magatang ti isem, apaya, even your smile. Uray, day talabasit nga isem mo, day tabasit a greeting mo, mabalin na nga mabalbalyan ti aldaw day tatao. Mabalin na nga mapagranyag ti aldaw na day tatao. Ngam na di damdamon pa ilang nakita. Kasla day kukam ti lubong, kasla imbaklay mo ti lubong, kasla sakit mo amin asakit, kasla adda kanser mo, adda almoranas mo, adda leteg mo, adda anglit mo, adda sakit tingipon mo, adda agkorkorar, kasla sakit mo amin no ba. Dati nga itsuram ka makaakar. No makitam ka, oray ka lang awampay ganas. Gamin, at the consequence na amin, action tayo. DJ biyag tayo. Isungarod nga, kung nakadagi tayo ubing ka, oy, balong, ladarsam ta, agpadi kanto. Amo maya DJ no na imula di panunot DJ ubing, DJ panangibagam laeng nga kayang-kayang data, agpadi kanto. Ni apo ko ti muna nga nang ibaga nga agpadi ak amo basit lang nga action day jay. Basit la nga world, basit la nga balikas ngam no maimula mabalin nga iso ti mang motivate kanya na tapno agbalin anasaya at design. Uray niya nga ang gulo ti biag either positive or negative. Iso nga gano negative di ited mo nang runa no pamilyam. Ang pamilyam dayta. Madijiin bansag mo, don't expect positive results. Amo expectarin tinasayat nga resulta. No, nang runa no, imbagam ita pamilyam ka, haan nga nasayaat. Amo expectarin at tinasayaat nga resulta. Isugarod nga, kunatayo, balbalyan tayo tilubong. Pagbalinan tayo nga nasayaat tilubong positive. Isungar ng toxic people, i-delete mo, i-unfriend mo, i-block mo, itabiyag mo. Tanuda kita, entertain nam, imagine nam parparbangon, apaglukat mo ta cellphone mo, may sapay la mata ti makakita, tanasakit nga rod, agluklukat kan, ipapapilit mo akit kitaan. Kitaan nyo ka, muda, dagito, mamarites kay nga talaga. Kainto ni tinakitam ka, negative adagos. Awanan maapektaran ka. Sungar nga na dama kajak agbuy-buya ti leta UFC no boxing sakbaya nga maturog ta bakal na maturog ka nasiat no adda bakit mo ta siat no kaabay mon bakit mo puno nila kay mo ta pangaemon
Aji nga rin maapektaran. Kas jay matilubong tayo. Huway apay nga kasto iti ibagbaga tayo kakabsat. Dua jay consequence of our action. Positive or negative. Either you make or unmake a child. You make or unmake a person in their day. No, kuna tayo, apay nga kasto iti pampanunutan tayo. Yun no, kitaan tayo ngamin. Di consequence de jay wun ni Apo Santa Maria. Idinapanti anghel. Nyati kunana. Hoy! Mary, kunana. Mary, kunana niya. What? Agsikog kanto. Oh, how can this be? Since I do not know Aman. Haman, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. The Holy Spirit will overshadow you. Aganak kanto iti lalaki panaganam to ti Jesus. How? Naglawagan di panunot na. Anya ti kunana, matungpal kumakanya kas insaom. Nagmayat di pa nagwun na niya. Maaramid kumakanyak iti kas insaom. Dayta pa nagwun ni Maria, ni Apo Santa Maria, idi nagwunan isunan. Di consequence di pa nagwun na, di bunga ti wun na. Mano nga henerasyon tinang laklakam. Christianity spread throughout the world. Naiwaras iti sa ngalubungan. Aging gana tata henerasyon tayo, laklak-amon tayo the grace of that yes. Gibunga day ta yes. Aging gana ti sumaron akapututan, lak-amon dan to pay laeng. Imagine how many children, hanlang nga children ti mabaptizan iti parokya tayo at dapay senior citizen. Jak amo no nyat inob-obrayo, senior citizen nga mabunyagan, mano nga ubing ti mabunyagan, mano nga ubing ti agkonpesar, mano nga ubing ti agkomunyon, mano a pamilya ti makalay sa agbalin ana santuan because nang rugi dayta yes ni Apo Santa Maria. The consequence of that yes na iwaras ti entero alubong. Tata dito'y oras tayo ta sabali mo ita Amerika kadto ti oras da niya. Lakaw mo dito'y Asia, Pilipinas. Dato'y Pilipinas, entero sa Pilipinas. Agmismisa tanga gundaway. Agsasabali tayo la oras. Mano milyon ti agmismisa tata. Mano nga milyon ti umay agkomunyon tata. Mano nga milyon ti nakimisa nga rimagsak ti rupa na. Diya ka mo adag jidad do mga parokya ka. Apan dami kimisa into nagawid da ka nagmisuot da ka ngarod. Hindi di consequence of that yes. Mano nga grasya. Wow, nagdakkel a grasya at imbuyat na kanya tayo because of that yes. Isungarod nga nagkanta, idinapanen, binisita ni Apo Santa Maria ni Elizabeth nga bakbakit nga nagsikog nga kasinsin na idikuan kunanan. Toy puso kidaydayaw na wa nagragsaken. Kadayta nga panagwon na sa ngalubungan tinagbunga. Iso nga dayta aramidem, ijay man trabahom, padasin nyo, kay agtrabaho tat tamadamdama. Sumungsungad ka pailaan, the consequence of your smile, the consequence of your greetings. Good morning. No, damo sumungbat nga daytay kasla agkabulahanan, uno nagapadakila. Good morning. Baby, amlata, remove toxic people in your life. Isulat na yung greetings mo. Good morning. Agmalmalim, baka mabalbalyam jibiyag na. Uri si kamot positive or negative? The same. Iso nga da pa nagwun niya po Santa Maria, tibunga na sa pasap. Baka day tamot, basit nga aramid mo nga naimbag. Baka di mo amuti bunga na. Tata Christmas. Di basit a regalom. Adamang regalo kada kami ti pandesal. Wow. Adu mo dagiti. Umay kayo agkapi. Ang amin, agkakapi tayo. Agmamaritis tayo. After mas ang amin. Umpay ganas. Agaawid kayo mat. Umay kayo agkapi. Nagabujilot-lot ni Ma'am Tina nga barakod dyan. Nabaling kayo ito. Agibulsa pandesal. Adu. Adamang idundunar. Kadi jilaan, di panagtrabaho, ti may sangal daw, even your smallest good act, di kababasitan nga nasayat nga aramid mo, you do not know. Baka mabalbalyam mo't di biyag ti tao. Di
DJ already ko na mga the smallest generosity nga maitid mo, iti kabsat mo, baka mo no adda, ma-inspiraran a tao. DJ basit apa nangibunga, ba nangiburay mo, ti kinapakumbaba, baka adda mo, ma-inspiraran ka, medyo maikikan. Di pa nangibagam tinamnama kadagiti maupupay a pamilya, agasawa, relationship tinaganak. Baka mo di pa nangibagam ti basit nga encouragement ka agbibiyag gayam. Isungarod nga dahiti ko na di consequence, think of the consequences. Kano nung madiji imulam, maupupayan, nagsawampay, baka adda nga napukaw. Or, di bangir na, maupo yan, ngam di laeng makita na nga umisam ka, na-encourage mo iso na, wow, nagbasit nga aramid, ngam tibunga na nagdakkel. The yes of Mary. Of course, Elizabeth pa, ani pa Elizabeth, di pa nagwun na, sa pasap tibunga na. Kakuna tayo, na minsan, you have a mission, at the mission tayo, at the mission mo, ngahaan nga mission ti sa bali, mabalin nga similar di mission tayo, mabalin di mission ko, mabalin mo't ang ada, siyempre adamot padi, but di mission mo, unique ka, baka adamot ma-inspiraram. Ti karo na nga rod, kuna tayo no pinagbalin mo nga barado day tagrasya ni Apo Diyos because sadot ka mo kayat, toxic ti lubong mo, toxic people ti kadindinam ka, haan nga agdaloy day grasya na, haan mo inarami di mission mo, imbes nga da na isalakan mo, imbes nga da na inspiraram ka, baliktad ti inted mo, dadael. Miso nga dito kakabsat, di pa nagwan ni Apo Santa Maria, nagbunga sa ngalubungan, dahita pa nagmission mo, dahita yes mo, uray kababasitan, tata Christmas. Dan sanda pinapaskuaan di rabi idag ito yun eh. Dagamin imay, di da maagkantang, klang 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 klang, kunada ka, ay agawid kayo, nangagkoti kunada ka, imout! Di na magkanta, nagpatit-patit dala, tikalubtilatan sa ka. Andiyak amo ano, sino daga niya, tagapatiki nga talaga niya, nagkarulay. Kaya edi, andiyak amo no, sino simong bat ka daga niya, ita bumababaak pa ila, pimanaw, daga ima. Ang amoy ayon, daga niya, agkarkaruling ka, matay dan to madamdama, tawang gayam pinangrabi ida, la kayo, la, da kayo nga taga-kumbento, lo, dati talaga nga, agnangabit dakin patayan. Haan, di jay, di smallest, ang kalatat ako, Christmas. Basit lang nga generosity. Isugarod nga adda gift giving tayo. The giant ado tinagitidan dagitay groceries, dagitay makan. Katikunak into no Christmas, dagitay pastoral leaders awan ti agimport. Da kayo mismo nga pastoral leaders, da kayo nga sisa leaders, pilyon nyo dagitay talaga mga di da pay mapan makakarulingan, marinayo nga awampay mangpauit kanya mo tata Christmas, imbes nga mapang kayo agkanta dumawat, balbaliwan tayo, ingkay kantaan da kay timangted. Amuyo ayon no DJ nga kwa marinada mo tiran yag ti Pasko gapo da ita basit at tulong mo. Dahil ti purpose na DJ. You can change the world by your very little act, good act. The consequence of your action. Iso ko na, da kayo nga ado ti badbado na, ta naglalaing kayo mga gatang, nang rona kada kay nga babae, Diyos ko, opat nga aparador tabadom, nila kay mo dodo, abrip, bot-bot pay, ti sapatos na, may sasika, Diyos ko sa nga kabinet, ingkay ipadawat. Bungon-bungon ninyo mutan nga mamutan nga dati agkulkulatlat mo nya binungon mo tinagpintas nangingina mo DJ bungon na ingkay i-share. Ti amuyo baka haday tahan nyo kay kayat. Ngam apay kami nga mangted ka ta mo kay kayat. Nagalas mo ngamin ngam ba amo nga DJ nga kay kayat DJ extram. What if no adda maparagsak na? Na imay day nanto may this is the best Christmas gift I ever receive. Oh, kita kanyam kaawan meaning na baka mo no adda. Lain kay ito idanon madamdama dagita gift yo. The consequence of your action. Tuladin tayo ni Apo Santa Maria. Because of her yes, gapo day yes na sa pasap tibunga na. What if amom aya dayi basit nga aramid mo agbunga. Ngam talaga nga agbunga. Kararaga sa pasap,
Kumararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, iso tinang ituding ken Apo Santa Maria ang nagbalin nga ina ni Apo Jesus, ken ina ti sangalubungan, tapno babaen ti panangibabait na maipasngay kada tayo, ti managayat apuso, napakumbaba ken naasi, iti tunggal panggep ko na tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Tapno ti panangibabayat ni Santa Maria nga ina ti pamati, agtalinaid kuma anatibker dagiti amin na mangidadaulo ti simbaan, na katolikoan man wenno saan, tapno masalak ni banda dagiti intelek ti Diyos nga arban na, kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Tapno babaen ti pagtulad ni Apo Santa Maria, agtultuloy kuma amaluktan ti puso kadagiti kakabsat, isudangan insaad ti Diyos ang mangidaulo ti gobyerno, tapno maipariknada dagiti tatao ti pudno awagas, ti panagserbi, kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Tapno babaen ti tulong tinaasi nga ina, maparaburan amin nga ina ti sangalubungan, iti nasingpet a kananakem, ket maiturungda sa titutulnog dagiti anakda, at ibiyag a nagtaeng, natakning ken pudno a na Kristiyano, kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Agpaay kadatay amin ang nabunyagan tinaga ni Kristo, agkaykaysay tay kuma ang magbiag ti na Kristiyano na pamati, ken iranod tay ti ayat ken kapya itutunggal maysa, kumararag tayo. Birhen Santa Maria, ibabait na kami. Tapno babaen ti panagtarabay, ti itinay langitan nga ina, ti pamati tayo, apong marokya, kabailan tayo nga arakupen, dagiti akem nga yawis, ti simbaan, ket agkuykuyog tayo asiraragsak amang isago ti tiyempo para ti makayayo ti panagserbi ti Diyos, kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Iramanan tayo pa'y dagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayem tayo apoy musayen, tapno babaen ti panangibabayat ni Apo Santa Maria, malakamdan ti kapya ken nagnanayon na ragsak sa dilangit, kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibabait na kami. Agulimet tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kararagan tayo pa'y dagiti kakabsat tayo anayat at tumultulong iti parokya tayo. Kumararag tayo. Berhen Santa Maria, ibaba. Managayat nga ama insaganam ni Berhen Santa Maria, ama ikari nga agbalin nga ina ti bugbog tong nga anak mo. Pinagbalin mo adinamulitan ti basol at awid, babaan ti panangibabait na, tulungan na kam nga agbiag asin si dadalos, babaan ti panangliklik mi iti basol, dawatin mi dagitoy gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Panunot ko silawang maramatem ken iturong mo agari kumalaeng ti pagayatam ti pagimbagan dagiti kakabsat ko yawat kuwapo dagitoy matak isukat mo tamatang iti panagkita
tapno makitak dagiti pagkurangak ken masirmatak naim na saragsak. Iyawat ko Apo tuy lapayag ko, isukat mo ala italapayag mo, tapno mangekot sa umanapudno ken mangekot ti padakatao. Iyawat ko Apo dagitoy imak, rukatam iti kawar ti basol ken rigat, pabilge mamangaramid kinalintig kenayat, kibinem milisim ti damsag. Ihawat ko Apon panunot ko, silawang maramatem ken iturong mo, agari kumalaeng ti pagayatam, ti pagimbagan dagiti kakabsat ko. Iyawat ko Apo dagitoy matak, isukat mo alam ti panagkitak, tapno makitak dagiti pagkurangak ken masirmatak naim na saragsak. Iyawat ko Apo tuy lapayag ko, isukat mo ala italapayag mo, tapno mangekot sa umanapudno kin mangekot ti padakatao. Iyawat ko Apo dagitoy imak, rukatam iti kawar ti basol ken rigat, pabilge mamangaramid kinalintig kenayat, kibinem milisim ti damsak. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iya po awatin na kumadagiti laton kadagiti imang. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panagtalik mi itakaasim. Iyagmi asiraragsak dagiti daton mi iti altar mo, iti kasta babaen ta grasya madalosan kami, babaen metlaeng dagiti misteryo, babaen metlaeng dagiti misteryo apakiranudan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agdanan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit rumbe. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan, ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kaipasngay.
Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti income ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Diyos, dagiti amin apaswa. Di langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, tiway tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka a kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mingarod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akal suminom kami. Iparangarang mi iti papatay mo, o Apo aging dayti yaay mo. Iti ngarod panailagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa bi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo ti paay mo met takaasim kada kami
Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy megan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Nagda sa ilangit, magaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariyang matumpal kuma, tinaken mo, ito'y daga, akasa dilangit, iten kadakang ti Allah, ito'y ti kanen mi, iti paninayong Allah, pakawaneme ti basul miya kasmet, pamakawan mi ti basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan ngaw manukot ti sulisuket salakan nakang ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takuwang tituray, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon na din tuwag saray. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Itinapakumbaba, itinapnan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya.
basbasul ilubong. Apong mga asika, Kordero ti Diyos, amang punas basbasul ilubong. Apong mga asika, Kordero ti Diyos, amang punas basbasul ilubong. Itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kalit ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanya, unti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. Jesus, mahika, dito'y puso kag naet ka. Ikutan to'y biyak ko ken kararwa, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabayem aladay to'y numo. Tapno ag serbiak ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, et ni asim isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, et ti asim isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Silaw maputo'y panunod ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyagem mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kay datun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko, usarem ka dapot yadipen mo. Isurum ngagbyag itilinteg mo, inagtalek laeng ken ka uwapo. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asim isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti
asim isuwa puti kiret ko ket tibilin mo isu aputi bagnus ko ngagturong kinapudno. O Apo Jesus, sumay ka, dito'y puso naet ka. Ikutam to'y biyak kukin kararwak, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, tarabaye maladay to'y numong. Tapno at serbiak ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo isuwa puti biyag ko, eti asim isuwa puti kiret ko, eti bilin mo isuwa puti bagnus ko, nagturong kinapudno. Dati ayat mo isuwa puti biyag ko, eti asim isuwa puti kiret ko, eti bilin mo isuwa puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo pabilgan na kam kuma dayti panangawat mi iti sakramentom, tapno mapno kami kadagiti naimbag nga aramid, iti panangsabet mi iti umay mangisalakan, ket maikari kami iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo dagiti kakabsat at taga Kasilagan ti panangay daulo da iti dati na Santon Amisa into no Rabii dagitay makimismisa iti Rabii Apo ijay to gaborsor ti pakaaramidan na. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kuma. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpakasin ti na Santon Amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagiyaman tayo ti Dios. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, kitagraksak tuy kararwak, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniyak. Tanalagip na nga adipen na, ket manipo dita awagan daktong anagasa. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya.